Dia daoibh a ghasúra agus a chailíní. Cad é an rud é bruscar? Rudaí a fhágtar caite ar an talamh nó ar thaobh an bhóthair. Cosúil le seanmhálaí plaisteacha, seanchupáin chaife, clúdaigh a bhíonn ar mhilseáin agus ar bhia, éadaí agus seanbhoinn rubair. Tá sé an-chontúirteach dúinn, do na héin, na hainmhithe agus don timpeallacht. Goitse linn chuig na Weatherbys agus inseoidh siad níos mó dúinn faoi bhruscar. Cuireann na Weatherbys a mbruscar isteach sna bocsaí bruscair atá sa chlós athchúrsála. Ach bíonn na truailleoirí ag caitheamh bruscair achan áit agus is drochrud é seo don timpeallacht. Tógann Feargal Fearthainn an bruscar uilig sula sceitheann ceimiceáin chontúirteacha isteach sna haibhneacha agus sula dtruaillíonn siad an soláthar uisce do na hainmhithe. Bíonn Seán Scamaill imníoch go ndéanfaidh an bruscar dochar agus go stopfaidh sé na plandaí ó bheith ag fás agus nach mbeidh go leor torthaí agus glasraí folláine ann dúinn agus do na hainmhithe le hithe. Leagann Síle Sneachta roinnt torthaí agus glasraí ar an talamh, ach tá sé ceart go leor é sin a dhéanamh mar go n-íosfaidh na héin agus na hainmhithe iad. É sin nó brisfidh na torthaí agus na glasraí anuas agus beathóidh siad an ithir sa talamh. Tá bruscar sna fálta an-chontúirteach do na héin agus na hainmhithe, nó is féidir iad dul i bhfostú ann nó iad féin a ghortú ann. Mar sin, ardaíonn Gearóid Gaoith an bruscar uilig agus cuireann sé é go sábháilte isteach sa bhocsa bruscair. Tógann na boinn rubair os cionn 2,000 bliain chun briseadh anuas agus dhéanfaidís an ithir sa talamh a thruailliú. Mar sin, tá gamhain Ghrian chun iad a athchúrsáil trí bhláthanna a chur iontu. Maisíonn Tríona Tuar Ceatha a seanphotaí seibhe lena n-ath-úsáid mar photaí stórála le haghaidh pinn luaidhe, criáin, cnaipí nó mar photaí plandaí dá cuid bláthanna. Ceisteanna, Cé acu díobh seo a leanas a bheathóidh an ithir sa talamh? Cé acu díobh seo a leanas atá go holc do na hainmhithe agus na héin? Cé acu díobh seo a leanas a chruthaíonn fadhb an bhruscair? Maith sibh! Tá súil againn gur chuidigh na Weatherbys libh foghlaim faoi bhruscar. Déanaigí cinnte go bhfuil sibh ag amharc ar na Weatherbys arís fá choinne níos mó ábhar spraoi. Slán go fóill!